Gwikiranu ane munasobo choli boli bosio bogo chiko chora ba director babo mutinyo gatano limo ekera matukagenderete kubutukane gati yabarai awane muno kurasense mo yekemerige cyabe go barabaremi bagenderete kubolia bali mukane kibunango chora bare aba director bali bara chiko bakenria okogani kwabo jobonge kunyaro go kwanera ase riense mo ya nyataro igakoro ko tutu oyo nyarre kubolia bali bane kibuno bo choli boli bosio okolekana bora senchere jo bwasiole no bwasioko Wana lero basombi obule biya na intubu na abalemi etwego geti sana abalemi na kimorocha bakungulera ntokonye geti igo bana togoteba na tani ga kinya samo seseni muna seseni tusuremani na ende chisemi chirinya samo ete agenderere gochimenta na kobuga mono na enda amente bonus efficiency ya bairengiya yo bosombi igatema goticha chipara chitarengo buna bono nera abochora gochimumbua chipare choto utoticheire na kigekogera tubwa to basombi obuya obasombi bwa nyansiongo bwa bobuya wetera omokio dan singinjo konye tu atutukanire kurumagega nabatere gitabarengo konye baturire batokorire lakini omwana oyo gesagenda amaene ntuburoche chingenjo chinene na maseseni amanene ase chinka cheito nanto gotebaga koirana none chitundu badi chinde nchira abekire bisigisa amabati chikwagachu chiplanchi chinde yende nere nyabisimba igorari ochukwagachu yende nere ria mandere bono getereniri igotoro china chiplanchi kulingana ne chitundu badi chitua bwate guchi gotwara tori chitundu badi chirabe more than 30 rina soete factory na barierete ira igoro yemesara ne bonus na bikiraniri naende toroche to kwanda gochibosio ntochikomento mosara bwo motienyi ne bonus ne chikoenda igoro because abali baminto bachakire gotore chaire ndonge eri twaganeti toni buya gochi Mombasa moroche echaya irande chitundu bali cheito e factory yaitwalire overproduction ese capacity buna last week etwale gosombe cha ese chikiro 1200 lituko tutanya gosomba kuru Nyansiongo ya chagete 1974 abalemi batwale trust story that's why bairanirie cha ese factory yaito Nyansiongo. Kura ni mwezi ujao na tarehe 28. Mujipange asubuhi sana, mbebe kitambulisho chako, ama kama una kitambulisho kuna abstract. Kama una abstract kuna passport. So na tena lazima ukuwe na payslip ya kuanzia April na May, na kama Juni itawezekana ukuwe nayo by then itakuwa